Et pour moi, je suis bon. Ben que nous ça quoi. Ya wo un peu jeune an achin. Un peu le chin. Ego mu fo. Men la nzet mo fenge. Me tumi ihemi teke ili. Me tumi ihepi ingo chingzi mili ngane ke ojo mo pozon chenz ma tsonge. Mili nga chingane nga awie ching. Ching po achin. Ego ta azo. Ching asi ngo jume mele ma anro alega oputla tojo aching alega otun tojo no iken go tazo mbo magi logo mu fo ipe metu ipe po membia ipo membia met ago mazina makan atfu nyenda nzete kan mo kan tunge ana mo oji sipeka ngo nge ulutema nyinke agangang yila nyin teme emi nzi no te shingte demge yinengale ntema nyinga pela zango ngwe mo njegwik au kan atu nda nanga tu mnge kan atu ande pa beton shoes ya la mene la ton kan atu da akon wo panga cho nkon wo secho nkon wo jonchu mo peke punzon me punjon tum ton le kan atu mbo njegwo mo go ala mbi nangazi ngo kan atu a nda ngozi amba mbere po mbere mo api ngon te kan atu ami mbere po mi ngoy kay mi non gon chu paale mi ci endong po ngo a me fo ko ntuma wop po ko ntuma wop po pere wop abi na nan ngro juti pa me nyego te ngro juti la pe pi ja ton kak yi o kazan tu fa mba o tele kan tok o tele kak tong o pinga ngro juti to tun zango ngro mon kam ngom na zango ngot shipping yembu te on ten kap ti exam te zo o pen to le kak e ko ti kan joge pego le zé pego le jou yi ton le karpa mlami yi lang po fa yi go fa azi engo ntsoble fa megumbia yi la nyin teme yi la fongo yi pa antsene nyin tem timite to yi go nguyengo ani antin ndombe menezi teta yi la ke fontsene nyin teme te pa yi ga bun ko zi ko la azeme tem yi ton le kak pe pin jeune tizi ape an nombre jeune tizi la pe je le khele me yi ke wi ndoro fongo met ntsene nyin teme yi ke yi go yi teme nyin le mo pe ngo mitsingang ila as otwe yivu ke mungfo non dio de khele ajumi impeg khu isonzaza avut pon kwa avut pon ziwu khu ila as otwo inkoto so otwo so ishi so no khu inkoto shi no khu so ishi so na ana egon khu pop tema pejo pesi njomo mo ana mbaye awopa a inate ndiga mo to dengu ehwen no nate ndiga ngu ehwen no nate ndiga mla akom la missing tale khele mugoga e go tipi o kripi missing se ton la pochi nanga zomgon enanga bon te mo lo ale tole mla mi mo apimpe ile taki pe pingo ya inde e pe pinzan tshezan pe le kan bungzan takazan zwa thu mbo e gon kripe la pola chi e go ikek poko po fa o munta no la ndoke nchidim pom ya pop kan no chidi zomnet non ko na zongo pom non le po chi fa o munta no la pa a ndon zomba ndigam chumi pe de taki pe jo choisia mo choisia mal an chon ouais parce que pongo mongo mo choisia mo zetenga o lutema nyinka a choisia zengro nze mo antrefa ale ngro fa a jongo gumna age yipu dango sengale mi yengo nge pe go medikiji ntem yiping bu sing dezin dem nge ndeme shoso tipun ghu tengo yi tsana yin te yi tem te joba msimi unto melango tengo ke ipo no ta woble yi kundioni yiping kundioni nzem so pop msopi iritem yi dioni nzem pop papa adio nem la akre pre ayi lombo chin yi lombo ndo yi lombo no teze yi lombo zo de shimbek yi lombo yi lo zombo de zingong teze yi ambo no zingong ke akeke pun temeti temi pe que mi jom chose ami même nanga pe gon tembo a chingon sem fo ni sana ga trrr tsenentem nga o sintema gon bon ti mi jongo o chose ya o jongo som chose ya nkuntem nka o jongo sim bon ti e po mia o ga anu ngom na anu ne o la mbapon ngom na singale e pingzum na ngamba e ke pinju fujo o shi na ba fujo angom na de zalizon o shi na ba fujo a ego gunwet o shi na ba fujo a ego potungangiu o shi na ba fujo pa a ego po mshu
o shi namba fu jo e po gon kro e pin ti ku mo fu mbo o ni mung te on kame po sanga ngo ti mi to namba a nhu mbe nje o namba kwa mo yimi ki shei o mo zan ko ti kan bi excuse le a shi ne po mo tu mla ko mla mi ka zo sang mi tsin o ton zan kimte on hu pe je mla ko mla mi ka zo on jiti po ndi mo le ga shon we le kele maman ala non de ko e mo krenje ante lomje liu un ton ko ne te fo ko un sen kon atan ko ne tan ko ne nda mi sheme le she etin kwanezi mlango mingze tinge ajowa nzi ile kole yege nshiyeme teki e mo toy mi tunju otwa in ton ko ne nzin to dan ko ndukoi mege e mo toy pa ngon cheti izi kanu she kwa yize she pa me le gom ngan kan zetenge o ga ndol kan ye pojon chilen joge isin tuo zine fa be pin zari sha ate i bi shin to kwa ngan kan be pin ga le tembo mege i gon cheti zimi ya mege nga age mege kwa nomba wo la mi an shin ye ba mo gon shin pa an gon shin po me len tet kam len lu kwa pa kwa nomba pola ngun an banchu ngu pa yimi go yi asim vu fonge zan yimi wo me gon do pocha yimi fo po nchu te wo ntenje zanga yimi che mbrezing isanga yimi ko amok nngao emi ko mo nang a ngwenyi po le kon ndon tsenze mbip lege otuo ngu wonku yipun ti afun ti tu ala mbungo zipu te mi zanga zo akoma je me jezi ali mingo mo le tui agon douala agon gabon in mfuzin kap tin ne tinja te mi go oh te pe que fune woke ke mo to ko ji ya avojo pungo atimi mi so mangin tang pom ple etwo go etin to je ende mfu parti mo tui ashe ndwala nkwanja nje medek mi le anje nje tsinga si pom leng bia shin kom to mo da nje medek pe ton france étage nkwanja mi nongo o pe que fune woke nye pinche tsinga si nto nje sa non tanga min titi lo nti ke mo lu fo mo go nje pu shit am la to zo pe mi la ton pi mo te pu shi ya mo ko mo go atimi azungze ngula menzum titen shinge wa pagomba tankoni ashetimi me pinze tinge azu son wopa a ngo yimo wo hala timtika jono mari mege kwa nomba wo ale top wo izantia a ngo yimo wo ko timbiki mege asingo nuzi mego je me fo ila le vo me fo la le vo met po me pimbo tenet nchuni njo papa wo khop mla mi pom pum nto wala ti portal anda ile pom fum la anzani make bi mbenda e la levo am la mi zrekhle asha na aputela mbo asha na potela pa ila levo ndongo mkam levo ndongo po levo pom hangarni mboti ndonge nyego fo aji pa mendfo mezo afo ntsangala ato akekro awuwa agonto fo chomna popomo oto mbote altsenga andumbo nkhetazo kanon khuzo non trango tanon pesa mo ma ton na pege non ko le vous met bon mais pas je me fo il la le vous me fo la le vous met me pinsa pour repop ke po fu ke ma fu bik te je met ala mi lam la mi afa atchizi afa ma met al gori al te pon il faut et tout nzono bien me grand fo ben avant me fama à Washington me grand fo et puis bon il reprend la anune mingo pela pa eshenteo munka jere nye onu chungte mi no ntsinge ndinge ju mbongo pech no nga fo net ingok te mi ho mbangi kwa titim tok az olendi to pon na tele ye ishe pinda ze nga nyanya shinde mu ile ye fum no ngon shenyin az yim ze fo fu nyambui ngang az yem tem pere mo nga fo pozeti na anteo nso onkwa mbek mi le se mla pu aw am la kum la mi opi nongo de ko chuntela o chi anza so nyin ale pongpupu te mo azin funa ndangu bonga fozingo yi nyin ale shongna mboyi atsane nyemundem ale pingkhenu to pomla o khenu to pon a ndong khema power fomu lon cheti pa mrela impe ano ndie pombo pom miam go fo pu alo shomele khele nye takazu ane ya wo aluzo enanga thui akotu pon eji u khele asin chitu akombon eji u khele anon chito